Kachun ngai ken sumil theilou, eilhatna lungset o nem chu kanao meida lha jong le chun kataopi na hi gel jingin. Kachun ngai ken kageldoh te, kakoma um in kabol jing. Hiche chu ana chen pheu tin, tomju idon na thei diuvin, phat te ho, idon di ho, eiho houbung treasurer pa, Pathen henga hin pedoh itin, chujou teng le lhacha hon cha hin ho mu uvin lang, tomju kin phat chu hin ban diu ahi tun, houbung treasurer pa taona phat chomcha ana peu te. Taona mang ute. Kahinna neipau Pathen, nangma nahi jeh in tunin kangailut tau kapinu hinkho nangman neilah doh peh na chung uva, Pakai Pathen, insung mite a kona tomju don ding ho ana luidoh thei jeh uvin amasapen pen in nangma kathangvah ahi. Thangvah dinga lom, choiyan dinga lom kahinna neipau nahin, tuna hiche tomju hi kahin don cheng u le Pakai, kapu kapa teu kotama kana jui jing u, tomju donsahna teu ho hi kin kanei u ahin, kingailutna le kilungsetna kadon thei uva, nangma hetjingna le nangman neipeh hinkho geldohna kanei theina diuvin, kadon diu chatui te ho hi nangman phatthei neiboh peh uvin tin, Hatchungnung Pakai minin katao nahi. Amen. Phat chomcha ikimanchahna diu program in ikigin theina diuvin keiman hin simphong in kate. Hello. Lulun Baite, Lungdamsa Hahdohna Kimgon. Tunia kin thempu a ipanpi diu chu Reverend Thangminlal Haokip, Pastor KBC Gambih number 3. Ama hung hin tin, vaihom toh, lamkai hung pang ding chu keima, Golhang Jangkhosei Baite, BYD Chairman LSBC, keima hung hitang kating. Taona, Pa Doupao Haokip, Secretary, ama in phat patna taona neipeh uvin tin, ama in phat nang lah chai teng le houlimna phat hung hin tin, amasapen a hung houlim dingin insung mite ho, anina a pute hin tin, athumna a tolsung haosa ho phat hung hin tin, alina a houbung, angana a Women Department, agupna a Gambih, sagina hin insung bepa phat masang hin, Kuki Inpi Ukhrul District hung hin tin, abanin KSO Ukhrul District hung hin tin, abanin KWU Ukhrul District, amaho in ban neicha phat ahin lah diu, achaina a insung bepa mama in phat ahin lah ding hin tin, hichan chu tuni phat chomcha ikimanchahna diu hin tin, ipi le phondoh ma bang un phat patna taona Pa Doupao Haokip Gambih Secretary ama in neipeh u le kipa um inte. Van le lei neipa, hinkho jouse neipa Pakai Pathen, amasapen pen in namin loupi kahin thangvah khom ahi. Vannoi hi minute khat sunga javal cheng hi kathi jiuvin ahi. Hiti toh gol ho jouse hi nangma ahi jeh in jong namin loupi kathangvah khom ahi. Pakai tunin, Sareikhong houbung mun a hin ngailut umtah, kanu, kapiu, kaloinu, kagolnu, Ngengnei Lhingin tahsa in eidalha tau jongle, nangma kin gon ahin, hiti ho jouse ahing chengin, lomtah a, lhanmun chan geiya lhahdohna ding, phat pha neichan uva, adeh deh a nalhachapu makaina noiya hiche kin ho la thei dinga kahung lut uva phat katolpat ding tah jeh uvin jong namin loupi kathangvah khom uvin ahi. Hijeh chun lungset tah in kaphat ho hi kachai kah uva nalungsetna Lhagao Theng in phat hi neiman khompi uva boina thei chom chom toh neichom khen diu kati a, Huhhingpu Jesu Christa namin a katao khom u ahi. Amen. Pakai Christa mina ngailutna umtah sopi u le nao, tuni ka insunga vangset katona, kaloinu, Ginneonu in, ginchat vela eidalhah nau, ama lungdamsa opna dinga sah le lhanga hung kalsong sopi u le nao, hou lamkai, housa upa, chule loi le pai, chun nahon insunga natoh nau kin chom chom kho um jongle, ngailutna jal a tunia go le dai kahen lang jongle, ning panpi thei jal uvin, nangho jouse chunga kakipah in, insung mite ho jouse thalhengin nachunga kipa thu kahin phong in ahi. Anina, ikiloikhom nau gambih lamkai ho jong ahung pangin, chukit le tuni kin thempu a ipanpi diu, Chapa Reverend Thangminlal Haokip, Central Church Dongsum, aman jong akin hon dalhah a tunia kin thempu a ngailutna nei a eipanpi jeh uvin, amaho jouse chunga jong insung mite ho jouse thalhengin kipa thu kahin phong in ahi. Tuni phat hi lunggel a jong anom lou, kimi utin, Pathen program hi, eihon akihet them poi, akisei thei poi. Insung mite lunggel jong ahipoi, tuna Ginneonu eidalhah u hi. Chuin thu tamtah kisei jongle ama ilah uva hung lung um thei kit ding hitalou ahi. Hichea hin Pathen thusei minthang William Booth thusei chu tuni hin kin houin a thupi kana manna jong kana sei jingin. William Booth in aloinun adalhah anu ni chun alung chunga hin hitin ana seiyin. Kaloinu hi kum 40 sunga an kichen lhon a patna athi ni chu kum 40 alhing ahi. Hiche kum 40 sunga hi kei dinga lamhil, thumop them, lungdon lunggimna eitosah lou, hitobang nu chu ahi, tin ana phongdoh in. Hiche bang chun tuni hin Ginneonu hi William Booth sei bangin kei dinga jong kahung umkhom nu hi 43 years, kum 43 ahung lhinna ding hi lha thum le akeh ahung vat tai. Ajeh chu December 9, Pakai kum, kum 1082 kum a hi, tua umtalou Pastor Hothang kona chu December 9 ni a hi dan thenga ana kigom kahon in. Hiche kum sunga dinga hi William Booth thusei banga chu kei dinga lungdon lunggimna hoa jong eikithopi, chule tunia hitobang milah a kadin theina jong hi ama jal ahin, deh deh in ama hi program a jong chun kisum tan, ama hi dan chu isei uvin. Hichun ama jal a hi hichan geiya hi dinmun kaphah ahin, tuna kalungkim louna khat, mihem hina a kalungkim louna chu adang ahipon, houna kahin tohna hi Pakai kum, kum 2025 kum hi kei dinga kum 25 lhinna, Silver Jubilee lhinna ahi. Hia chu ama le Ginneo chapa toh kakihouvin, Pathen in pha asah le December 9 marriage bol ni, ni le hin houbung het decan na kan toh nei kum 25 lhinna, hiche maicham kini ibol diu ahi, tia hi thusim ima jong, kei le Ginneo kasut ana, tulai hi kaboipi lhon ahi. Hiche alap lou hi kapohna ahi. Mihem lunggel khat nei hi, neo program khat nei hi. Pathen program khat ahi ti chu vachun ahung kilang doh e. Hiche program a jao thei lou pa hi kaphut nai ne. Hichun ama hi ahung dammo na kisei kati le, haikhop louna anei jing in, insung hahsat jeh in, chate lah a Kimboi, Songphala Jimmy nu in, aloipa toh Saikul a apulha uvin, kei jong eipulha uvin. Nikum lai in jong, tukum in jong, hitia chu kijen ahi. Ahin ama dammo na hi, achesa Pakai kum, kum 2007, 8 kum a nat lhon a kona hi kum 3 sung hi lou ana neh lhon ahi. Hiche lou aneh lhon hi reaction thi ana um ahi. Hiche pathei lou a um jing ahi. Hijeh chun thisan toh angsun kum le lha ahung tam ta lhon ahi. Hichu aman ahin do, ahin do, ahin khan ahi. Ahivanga chu keiman insunga anei kagouvin, gampam a podoh jou peh jongle, phai lang lai pathei tapouvin, Saikul a hi chate ni in, Songphala te ni in, Kimboi le loipa in, sum le pai apodoh lhon a, gari apodoh lhon a, thakang apodoh lhon a, ajen lhon ahi. Hichun tu chung ahung dammo hin, kei toh thakhat chan a bohse hi ahung khuh lhon ahi, lang lang akhut to lhon pan ahi. Lupna khat na chom chom a kalup lhon ahi, hapta khat tabang ahung hi. Aman kei langa khun numtang ata hi, ama hi bench langa chondoh ahi. Kei jong hiti chun, atah in kadammo in, Ukhrul langa hi poh ding akiti le, ama nom lou ahi. Kei vang chu kakive in, Ukhrul District Hospital a. Tichun Pathen lungset in lou chang ho chu kaneh in, typhoid themkhat ajao e ti jeh chun, pa hi, jan hi a chu kangol dom ahi. Hiti chun ama hi, akhut na ho chu themkhat ahung phalom, jan hi lang chun, kei vetna hi, amai hi so hi, ahung vah to kon akilou e. Dam ding ahitai. Tia hi, jan hi khatvei ni chun, ipi ipi ham, val lang ho, don ding ho, ning kom han kaso in. Le, hiti chun, ama hi ahung damdom tabang a khom ahi. Hin jan hi, nilhah langa hi ama hi, umdan hi themkhat hi, ahung asa thim hi kun um tan. An jong hi aneh jing ahi. Na um thei nanga dammo phat le hin, an hi kineh le lou sanga phajo ahitai. Da da aman dam ding ding na hi, pu hi. Khut ni khut thum a chu neh jing ahi, kineh sah jing ahi. Ahin, jan lha, pung 10 makhai kan chun. Hitia pat na kei a hi, ni ju nin, ni tham in ati kha lou hi. Ama hi, nao tin na hi in, Momoi, hi, amanin pum boi a boipi lhon ahi. Tichun jan hi pung 10 makhai dam chun in kol na pian kati le, ning ju nin ati. Tiang ka phasam chu sot tah kajut pi in. Machun alum tan. Ahin jan hin 11 dong hin ama hi athi tapon. Aning akitel in, hiti chun ataovin, auvin. Kei jong hoilai mong mong nadou le lam kati le, asei thei pon, kahepon ti. Hijeh chun kei jong Pathen henga maicham kasem in kachang chun, kan kate jong imusoh tauvin, taona kaman ahi. Pathen henga chun Pathen nalung ahile, phat chomkhat hinkho hi, nana katoh khom jing theina diuvin damthei nin pen tahi, taona kanei ahin. Ahin, kei dei chu, kei dei, Pathen program ahi talou jeh chun, hiche chu ahi. Ahin tuni jingkah lang chu, kidang tah a, pung 7 a hi kang kitho ahi. Kang kitho lam a, in kou in le, bongnoi na cho chu in helpeh nati. Hichu kahelpeh a khon dimset adon e. Ajeh don jou a chomkhat jou a, hiche glucose ampoule chu chong chu don nge ati. Hichong chu kadonsah. Lunggel lai, apharai tai. Tahi, kinem tah a, kium lungmong tah a, kium ahi. Ahin hiche chu pung 7 lang ahin, hiche don jou neh jou a. Alup chu, akeng jong hi sa, pon chu ngai akeng akhan lou ahi. Pung 8 makhai, don ang lha ahi, amchan chu kavet le. Kidoi lou ta. Ipi ta ham lou ba ati tam ta hi. Akeng toh kacham na vat jen. Ma chu. Kalo le le akikou vang a ham talou. Aso katham le um talou. Hiche phat chu chate ho hi kikou khom uva. Jingkah pung 7 ang chu Kimboi phone kabol a. Nanu aha dammo in. Keiho hung alhun hon uvin lang. Saikul langa pohthem, alol Kangpokpi langa pohthem khat bol u te kati, amang chu hung leng lha ahi tauve. Amang chun hin lap talou ahi. Hiti chu ahin, hijeh chun tuni in, hitobang phat in, in lhun khum tauvin, ahin, ama dinga chu igel le, tobang leiset hahsatna, lunggim lungdon, khoisatna hi adalha a, ahin lhun a che ahitai. Tuni in ama ngailutna jal in mi tamtah in kikhom thei uvin. Aman eidalha u ta jongle, anat thoh lelna ji ho kangaito a, adou lel ho kivet nai le, leiset hinkho chu nikhat eipeh nung le nikhat ithi diu ti hi thutepsa um ahi jeh chun, aman eidalha jong hi adammo nung a thoh thoh a, genthei sanga chu Pathen in ahinkho phat ateppi chu itoh a alah ahitai. Hijeh chun kachate ho lah jong ikah talou diu ahi. Eiho ikah kah uva ama hung, eiho lah a hung umlou ding ahitai. Eiho chu ama koma iche diu ahi. Hijeh chun lungna chim tah a isin uva, ijen uva ahi. Hijeh chun lungna chim tah a ibol jeh uva chu kisihna inei lou jeh uva chu ikah lou diu ahi. Hiva chu sin louva, don louva, jen louva ikoi vang le chun ikisih a ikah thei diu ahi. Tahi. Houlim kabol ahi. Keiho lah jong dih dih in. Chate lah jong hi alhumpi hin anu angai ahi. Nu ngaina hi kidang ahi. Phaiya Tombi Sana a school akai laiyin, anu toh phone ahung kibol in, ahung kap in. Anu hin, ipi tah a kap ham tile, nang kangai e ti, nungah api tai. Hichu, Solomon hin, nu angailutna chom be ahi. Tuni in, adeh in, houbung mipite, ahung kikhom, sopi le naote hon, adeh in, kachanu alhumpi nu, ama dingin, nang namun cheh a taona hi neisum hih uvin. Le, kei kahin, insung mite ho jouse dingin jong nei taokop peh uvin lang, adeh deh in, kachanu alhumpi nu jong hi, mi banga damthei behseh lou ahi. Ama dinga hi, kalunggim ahi chun. Ama dinga hi thumna le taona hi kahin ngaichat ahin. Hijeh chun tuni in thu tamtah kisei lang hijongle, athinu hinglou ding ahitai. Hijeh chun ipi jongle, sei ding tamtah um henlang jongle, sei da tang kating. Tunia kin thempu ahin, le, pute ahin, apa thilpeh hi insung miten kabol nom uvin. Hijeh chun kin thempu Gabriel pu in, kipa thilpeh chu hung sang intin, abanin, pupa hi abol ding tah a pa hi Moreh langa um ahin, ama hi akihoudoh thei tapon, Chujongle amaho kingansea dungjuia chu naopa, Pa Minlen na, chu na, ama hung jaovin, ama chunga jong insung mite ho jouse toh lang kakipah e. Bana, Pute, Pa Minlen. Hung man hung kei ta chu, hung man hung kei a, oi langa um mang tan. Hung ta lou le. Insunga kona kichai ta lom na. Um nalai am? Um ta lou pi chu na. Lunggel hi mang a tan. Insunga kou Haosapu jong chu upa ahin, ama jong chu kagon uva ahin. Aman jong, kon jong, kipa thilpeh in san keu le, ti kan kou in ahi. Sesei hi damlou hin Thongsei, Galanga headmaster pa hi, ama damlou jeh chun, loinu Neoboi jongin, Neoboi jong, tute in, pa thilpeh kapeh nom ahi, hung kisan a chun, pante, Neoboi. Achaina kakipah thu kahin phondoh nom chu, gal le tol kiboi toh ahile, i-up ding mi sopi u le nao tamtah jong hi ahung jou tapon, i-up jou tapon. Hung thei jongle, pam a kona kipa thu hin thot ho jouse chunga kakipah in. Chule Shillong a um kanao Kamthang in jong, Kusana chu kei jong kapan ding ahi tin, ama jong pan ana la in, ama jong insung miten kipa thu kahin phong uvin. Tuna keiman kasei nom chu hichan chu hitante, kakipah e. Kipa ume. Kaikai jongle, achat le ho dingin hahsan ken boi ken hijongle, Pathen jal a, thipui le phat tin program ipet thei jiuvin, masa in Pathen thangvah in man o. Tu phat hin, hospital ding le pha ding hin, kei dungsat jou kom kating. Hichu, tuhin kaboi thim thim in ahile. Thu jong tam sei ding jong chu kanei poi. Hijongle, hospital ho, hospital sei dungjuiyin, phat sot louvin, chomcha hung thim kate. Tuni sopinu, hi sopinu thina chungchang a, hiche kin thenga hung pang ding Pastor pu ahin, chule gamgi lamkai, department a chom chom ho ahin, lhangsunga nam natong, lhangsung natong a chom chom ho, nabonchauva jit le vei a, ule nao ho jouse jong a chang chang nang khop thei jiuvin, hitobang, chihuina chungchang ahilouleh, lunghemna chungchang a, khosung, houbung sung, nang vil thei jeh jong nachunga kipa thu kahin sei e. Tuhi vannoi a, boina jat chom chom man nung hijongle, tuni Saikhong khosunga, kineppi umtah khosunga chenna jol a hi, bosa chunga kingam kihin, kilungmo kihin, houbung sunga kiloikhomna a jong lungmonpi umtah chu, hettiken ho ahin, adih dan hettiken pu ahi. Tunin, ampi nu, akithokhompi nu in, thina a, adalhah tah jeh in, ingaito jeh in houbung mi, khosung mi ho jouse lunghem thu tahsan uvin, nommo sa ding atahsan uvin, haosa jong nommo sa ding ahi. Hijongle, thina hi eiho pel theilou ahi jeh chun, tuni hin, lungdonna, hileh kana nisona, lunghem tamtah um jongle, Adeh deh a, hiti kante insunga Pathen in damna pe hen lang, achom uva lunghem le lungna lungdimna te ho jouse hi Pathen in achom uva lungmonna vaihom hen lang, mi hen ti hi haosa kona kaseidoh nom chu ahi. Hichun tamcha kaseina jouse Pathen phattheiboh tahen. Kipa umin, phatte ho aban le cha lou hitin, tuhin athum channa dingin, houbung ho phat hung in tin, houbung ho in phat ahin kilah chai teng le, houbung sunga Women Department ho in phat ahin kilo pai dingin temna kahin nei jin, tuin houbung ho phat ana peu hite. Ngailut umtah le lungset umtah Nu Lunpi Neneiling in eidalhahna chung uva tuna kin thempu a eipanpiu Pastor pa ahin, gambih lamkai ho ahin, houbung tina houbung lamkai ho ahin, haosa Semang Pachong, chule ngailutna jal a hung kalsong, kang le keng a sopite ho jouse amasa penpen in, houbung min in nabonchauvin salam kahin bol uve. Mihem hinkho, eiho khut a umlou, Pathen aneipa ahi jeh in tunin, kahet ding kahin pao loinu, Pi Nengneiling in eidalhahna chung uva hin, houbung mite ahin, sah le lhang a hung kalsong hon, lungthom houna tamtah kinei jongle, malam a jong hinkhoa lungmonna, lhamonna eipe diu Pathen inei diu in Pathen kathangvah na ahi. Hiche leiset hi veikhat ilhah diu ahi jeh in tunin, insunga adalhah atute achate ho jong Pathen a lungmonna anei uva, kiloikhomna houbungna sunga hi lhahsamna le lhinlelna neilouva Pathen joh imabut diu ahi ti kaseidoh nom in ahi. Ajeh chu tuna eidalhah nu hi thohhatna hin, houin kai lama pontho ahin, ama tahsa a dinga leiset hinkho manna hin mi vangse ahin, tahsa dammona tamtah athoh in, athoh pum chun ahivangin a Pathen asumil pon ahi. Hichu hi kitilkhouna inei uva, Pathen lungdei lama hinkho manna inei theina diuvin, ahung kikhom mipi ho hin, houbung mi, insung mite ho kahin tilkhouna hin tin, achaina hi houbung in ngailutna vetsahna houbung mipite jouse a dinga Women Society chairperson nu ahin, houbung secretary pan pon khat ahin khu le, houbung kin hiche chu achaina hung hi ve te. Kipa um lheh jengin, thi ni man ni hijongle, tunia houbung sunga, Head Deacon te insunga deisah in, kapi Nengneiling tahsa lhahdohna kin program imanna diuva, amasapen pen in chulai kin program a hung kalsong eiho pastor pa ahin, tuna kin thempu ding ama ahin, gambih lamkai ho ahin, chule lam chom chom a lamkai, Inpi ahin, KSO ahin, chule houbung mite ho jouse tuna hitobang gimna le gentheina hahsatna gol le dai kai jongle hitobang program te ho Pathen jal a lolhing tah a ichai thei tah ding jeh uvin hiche jouse eipeu Pathen ahi jeh in Pathen avel vel in kathangvah kit nahi. Ama chung thu hi sei ding tamtah um in, nute a kivaihomna a kilamkaina ahin, houbung sunga dinga numan tamtah khat in eidalhah u hi nute ho dingin thum hou mama in. Hichan gei jouva, kapu in asei bang bangin hichan gei dinga hi ken jong kana tahsan lou, gel jong kana gel lou ahin. Achesa phatna adammo masatna hi ichan gei khatna tu dinmun ding dinga hi kana ngaito a ken jong ichan gei khatna achunga hi, ipi ti sei ding ham, lungmonna hihen lang ipi jongle tamtah hi kana kihoulim hon ahitan, hijongle Pathen jal in houbung mite taona, achuloule gamsung mite taona jal in ahung damdoh kit na hile, Pathen kathangvah in kipa thu kasei khom kit hon in. Tuchung ahung dammo jong hin phat masa adammo hin, hadam in ahung dammo kit in. Ahinla nikhat nini jouvin, lou le ai te ho Pathen in achunga hin phatthei ahin boh in damna ahin nei jin. Achesa phatna houbung audit kabol ni uvin nute lamkai sang toh kache uvin ama joh hin nuina asei a kanui khom uva kipah tah hin kho kaman khom u hin. Adam dinga hi nute lamkai hon jong ka ngaito uva, tuchung adam mo na hi, ka vil man tapouvin ahile. Chi phamo ka sah lheh jingin, tuni in houbung lam nute mopo khat hina in, kiphatlamna thu avel in kan sei kit ahi. Hijongle tuni in ama in, houbung sunga thilpha tamtah atoh ga hi tua hi Pakai anga kisan le hitan. Ama in, dammona veisetna tamtah nei henlang, gimna, hahsatna tamtah atoh jongle, thoh tuntun a, Pathen lenggam na atoh hi, tuni ama dinga achaina ahitai. Ka ngaito ahile, apamai mama in houbung sunga nute a dingin. Ka kiloikhomna uva jong tamtah hi keiho a dinga thumhouna tamtah hum ding tahin, houbung sung ka kiloikhomna uva thu le la Pathen thu a, a-ong lai jouse a eipanpiu ama ahi nahi. Hahsatna lou jouse a eidinpiu ama ahi. La lam hihen lang, thu lam hijongle, eilamkaipu ama, eilamkaipiu. Nute jouse lamkai. Chule lamkai ho jouse eikithopiu, nute lah a ama hi, akhatna ahi nahi. Hichun ka it mama in, aseiji kahepoi, kei dingin athomhou mama in. Houbung sunga hitobang nu hi hung kiset ding hinam ti hi ka ngaito nai le ka it mama nahi. Lhagao lama nute tamtah eitilkhouvin, tahsa lama jong thohhat ding dan tamtah eitilkhouvin. Houbung sung hen lang, khosung hijongle thohhat ding dan ama hin nute hi tamtah eitilkhou uvin. Hijeh chun insunga thohhat ga tuni in naote ho jouse ngailutna neitah in anu ajan uvin, amoute in jong ngailutna neitah in ajan uvin, achaten jong ngailutna neitah in ajan uvin, a inneipu kapu in jong ngailutna neitah in ajan ahile athohhat ga tuni in achunga achate, amoute, atute, ajite hon hitobang achunga thilpha abol ho jouse a insung mite chunga jong avel in kipa thu kan sei kit ahi. Hichun nute ho jousen bolthei imacha kanei pouvin, kangailutnau vetsahna dingin nute ho jouse thakhel in lamkai ho changin insung mite ama mina akisin diu thil khat kan pe nom uvin, hiche hi insung mite in eisanpeh leu chun kipa um inte. Kipa um e, nute ho jouse thakhel a kan sei nom u chan ti tante. Keiho phat chan chu. Kihetsah uvin tuin, pute phat ana peu hite. Pute phat la, chulai muna ding ding chun ka kiphat lam lheh jengin, tuni nikho a, chua sakeng khai ding le, chua pute hina houlim ding hi, ihet ma bang uvin, Moreh langa um ahin. Gal le tol jeh in, che le vale na aboi jeh in, aphat chan ahung lhun thei jou tapouvin. Hichun, sopipa Paominlen toh kakihoumat uvin, tunia sakeng khai hi, amaho hin ngansi dungjuiya chu, sopipa Paominlen in sakeng akhai ti hi mipi henga kahin hetsah e. Chule, gal le tol umlou hile, Moreh hi agamla lheh in hijongle, lampi chena aboi lou ahile, kidel phatna hi thou in ahi. Hijongle, igal le tol jeh uvin, thil ho hi ahina bangin aum thei pon. Tuni nikho hin, chulai insunga, kana le lhisona inei nauva hin, insung mite, tute jong nalungkim lou diu katahsan in. Ajeh chu, pute lang hi kalhasam uvin. Hichea um changchang jong hi, kei le Paominlen tilou chu, um behseh lou, kei jong mi lah a houlim thei kahi kit pon. Ahijongle, alou thei lou a chu, kahung dindoh ahin. Tuni nikho hin, itum tah, chanu ni neilhing umlouna hin, ken, masang jong kana he be pon. Tupa Ginneo hi ahile, bazar a tou ahi jeh in, kahe in ahivangin, koi hi chu kana he pon. Tunia hi kahe chen ahi. Kakipah in tuni nangho dinga, najiu, nanu, ahilou le nasopiu, keiho dinga chu ikasam nungjuiya chu kachanu ahitan. Ama hi tuni amolemna hin lolhing, alolhing e kati nomin. Ajeh chu aloipa a support in 25 years completing Pathen na atoh ahin. Ajouvin ama na houlimna seitan. Hiche hin pute lang hon kakipapi le jeng uvin, tute jong ajinei achanei jong umtan, chujongle chanu chapa melhoi tahtah jong nahinpi u ahitan. Hijeh hin tute ho jong lhaset muiset ibol lou ding kati nomin. Ajeh chu napau jong Pathen natong ahin, ama jong ajouva houlim chu kavet le kakipapi le jengin. Ajeh chu tulai hin mihem iji khat ahilou le icha khat athi nia, hitia lhiso lou beh a houlim hi akikhah nin ahi. Ahin, ajou ama houlim chu kavet na le, mi tamtah kitilkhouna thei in kamu in, kahin kipapi le jengin, insung u Pathen in phatthei boh hen lang. Tuni nikho hin chanu Neneilhing molemna hin, ajouva ahoulim masa nasei bangin, gal le tol umlou hen lang hile, mun tam, mun chom chom a jong, anu lam ho jong tampi hung ding katahsan in, ahivangin la, i umna mun u hi avang la lampi, kholche tolche na hahsa ngen ahi jeh in, mi tamtah chu ahung jou tapon. Hijongle anaiya um, Zalenbung a jong, keiho jong, anu lam ho gari ni kahung uvin, amaho tilou, tuni nikho a, hiche nanu lam nu, chanu Neneilhing, u ma ho sese hi, lungset tah in, khatvei nang dindoh thei diu ham? Anu lamkai ti jouse lungset tah in, Zalenbung a hung ho lamkaina in. Atamjo hi mi chu hung behseh pon, Zalenbung a hung ho, keiho keiin, kipa me tu taute. Hichan chu keiman pute hina, houlim thei jongle, chomcha kahin seidoh hintin, mi mina seilhinglel ahiloule, pute hina seiding dol kasei lou jong tampi um in katahsan in. Ahiloule, pute hina kasei lou ding khat chu kaseidoh mai thei ahi. Hijongle, chu chu Pathen in kingaidam utin, keiman pute hina phat chomcha kasei nom chu chu inte. Tute ho jouse Pathen phatthei boh tahen, kakipah e. Amen. Pute in kilom tah in phat ho hin lahpeh tauvin. Tuin houlimna eihin neipeh diuvin Gambih ho phat ana pe kit u hite. Seigop min mipi ho jouse, houbung mipi hin, lhang sunga kona mipi hung kalsong, tuni i sopinu kin a, Gambih min khat na hung dingdoh dingin kamel lom mo lheh jengin, kakisunglal lheh jengin, hijongle Pakai chen in neina hethem mai un lang. Chomlam pen in phat hin mong inge kating. Gambih workers ho kakivaihop nau hi, i Gambih u hi aneo them ahi talou jeh chun, keng che thei phat ahi tapon, gari ngen a kimanchah khang ahi tah jeh in, hiti thi le men thu le nikho ahi ji teng le hin alhang alhang a, agom lam in, ahoi jo dingin kana kisepdoh uve. Hijeh a chu tunia hi worker ho kalhin lou ahi ti khat jong hi mipi hetthei dinga neokhat kahin tahlang ahin, hiche jeh a chu ahoubung mi, akhosung mi hijongle, Gambih Men Secretary Chuchun ahin, Gambih Youth Chairman Tupa Seiboi ahi. Chule Gambih Secretary kei kahin, keiho thum hi kahung pan hamham u ti ding hitan tin, Adang hi alhang keiya tuni tabang kin am teng le keiho hi che talou ding kahi ve. Hiti khat chu agom thei pen le achom lampi na kahung kivaihom nau kache nau kum sunga khat ahin, hiche toh lhon chun hitabang kin ni le hin gambih in ichonna ngai u le ani kisei lha bangin thilpeh kahin nei jiuvin, tam le lhom, hoi le phet chu achom ahin. Khuna khat toh kanei jiuvin, chule envelope khat toh kapeh jiu ahin. Hiche hi tutu in, Gambih Men Secretary pu toh agom lampi in khuna khat hin nei pai hon ing kating, hiche jou teng chule envelope hi insung mite a konin eisanpeh thei u khat in neisanpeh uvin lang, hiche chu Gambih phatna dinga achom lampi na phat kahin lah nau ana hisah tauvin. Christa mina jaum tah in thempu hin, houbung sunga pastor pu tuna eidalhan lou in neipu hin, chule tohkhompi chang hin, khole veng sunga haosa, chule tohkhompi chang, adehset a ngailutna jal a tuni sopinu kin a hung jouse Pakai Pathen minin kalem soh kei uvin ahi. Hinkho hi tuimei tabang ham pah tabang ahin, mihem in phat thum bou kinei in, ipen niu hin, jinei chanei niu hi, thi niu hin, tuna Pute, ahilou le pastor nu Nengneilhing Baite hin, aphat jouse, mihem in ajot soh kei a, Pathen phattheiboh chang ahi tin jong kalah nom in ahi. Insung mi tah damna lai, aji hin, achate, atute hin, tunia patsah hi kitilkhouna nale nei kit diu jong kadei in ahi. Adehset in, tuna eidalhan u, U Nengneilhing hi, pachat um tah ahi, sapten credit ati. Leiset chunga mihem ho vet dinga credit nei hin, Pakai Pathen nikho tena lama hin, tohga nei ding ahi. Tina chu, U Sonkholun, Litan Sareikhong Baptist Church Pastor pu hi, aman asei tan, Silver Jubilee geiya man ding ti tauvin. Ahung kichen jong apat a ama hin, ahinkho changing, hinkho kikhelna khat anei ahi. U Sonkholun hi, i u te vang, i neo pat lekha ni kisumbom ahin, ama sapten characteristic ati jo hita kei ahin, hou thua hung kikum theina, Pathen thua hung lutna, hung pengthah theina hi, aneipi credit ahi ti kaseidoh nom in ahi. Tuna hi, Ukhrul District Kuki Inpi in jong hitabang, ilhang sung uva, igam sung uva, hou natong, in neipi khat eimol lemsan hi, kingailutna le kikhohsah vetsahna kihong, hitabang hi pan kahin lah u ahin, tua kasei kabol jouse chu, Ukhrul District Kuki Inpi thalang kahin sei in tin, seikhel seival Pathen in kingaidam ute. Tun, lamkai ho chu, General Secretary pu hung doh in lang, chule loi dang ho jong. Ipu ipa kasan bol doh, kabol pi ute. Thini manni hijongle, athinu lung up thei a i um uva, chule kilom tah a vuilimna kin program ho i che thei u hi Pathen thangvah lou thei hilou jeh uvin, amasapen in Pathen thangvahna i pe uvin ahi. Tunia masapen a mipi ho jouse het dinga kaseidoh nom chu ipi ham tile, ipi dinga tunia hi Kuki Inpi in houlimna anei a, KSO KWU in houlimna panmun alo thei ham ti hi, i seichen louva le mun danga midang tamtah athi in ahin, Kuki Inpi in mun anei thei louna, KSO in phat anei thei louna mi tamtah um ahi. Hijeh chun tunia ipi dinga isopinu Pu Nengneilhing mollem nikho ahi. Ikiloikhomnau Kuki Inpi Ukhrul, KSO Ukhrul, KWU Ukhrul in phat mun anei thei ham ti hi thil dang tamtah chu man nang hijongle, adeh pen a chu achapa alen pen Ginneo hi Kuki Students Organization Ukhrul District nga dinga hi executive member khat ahin, ama hi elected khat ahin. Hijeh a chu tunia hi CSO in phat mun kila thei a, hitabang houlimna hi kinei thei ahi ti hi iseidoh nom u hintin, henge, Head Deacon pu jong ahung kitohkhomna ama hi phat seh a, joa kamasanga seipan ahin sei ma banga hi, ilhang sung u dinmun hi akisuh lou tenga, ipi ham boina um tenga le, Litanserkong houbung Head Deacon pu hin kei hi in call teitei ahi. Ahipoi hegin. Kahilnau nahipouvin, kei sangin chingnauvin natin themnauvin nate. Ahin, igam u hui nun dan hi hiti ahin, hichun hiche langa hi nache uva le, idam diu, iphat diu ahi tia advice hin bol jing kei khat jong chu ahi nai. Ahin tunia tohkhompi, adia Ginneo hi, henge ama jong computers khat ahon jeh chun aloi apai lah hin ahina bang tah in lhajou hih jongle, toh dinga lom, so dinga lom ho hi, kimoh ngan se jenga aman jong hi kum ijat ham khat kahet khel louva le KSO a na ahin toh kal hi kum 7 kum 8 ho beh hung hitante tin kala in. Hichun tunia ama anu, apenna anu umlou nikho ahi. Ichennau Ukhrul District nga Kuki chate ho, chule Kuki ho dinga ikiloikhomnau, alenpen Kuki Inpi in jong, KSO in jong, KW in, U in jong phat ahin mun thei ahi ti chu mipi ho jouse het dinga kahin seidoh nom hintin, ipi jongle, tuni nikhoa minister a eipanpi dipau Reverend Pu hin, gambeh lamkai ho hin, chule tolsung haosapu, chule atohkhompi lamkai ho, mipi hung kikhom ho jouse, ibonchakeuvin ikiloikhomnau Kuki Students Organization Ukhrul District minin kajanau le kangailutnau salam kahin peuvin ahi. Ginneo hi kiloikhomna, tohkhomna hung sot tol lhonin, anu hi atahsa adammona hi ahung sot thou tan. Kahet khel loule, tu term hilouvin masang, amasa term pa langa chun anu hi ana dammo in, phaiya, hospital tabang. Ahivanga hospital het dinga mi, het dinga hospital hi behseh lou khat a ana koi uvin. Hiche chun, Jokham in KSO executive chang hi ana kikalsong in, kithopina lhomcha hijongle kipen, lhasam tah hijongle, Pathen henga jong taona ana kimanpi in, hitichun ahung chal in, ahin, adammo lheh, aveiset lheh vanga tukah a, eidalhahsan diu pa hi, ana kitahsan lou ahin. Ajan lhah tah jenga jong hi, aboi dan hi, keiho Ukhrul District a KSO hi katam u, ahung kichai tah lhonin kei hin headquarter hin completion, term completion report chu kana pe in, tu hin kei hi, chomkhat na dingin caretaker chun eina koi, in koi kit uvin ahile, computer ima kinei lou jeh chun, jing tarik 30 ma lhang kimanchah ding dan, adia institution ho, ahiloule office ho kha ding dan hi, nahin ta ding ahi, nahin thot ding ahi kati hin, kakihoulim lhonin, ahin aman anu hitia adammo hi, eina seipeh poi, ahijongle hiche chu aboi dan pa chu isei u hintin, tu phat laitah hi, thina dinga hahsat laitah ahi. Ajeh, thi chu iti phat le kithi jongle, akitopi umlou ahin. Lai jeng jong hi ahung thi le, mi jousen, tuta lai thi, kiti. Ahin tunia, tulaitah ithi uva hahsat hi ipi ham tia le, ineipu in jong ahin sei tan, isopiu, gal a thi ho hi ilungsung uva mang lou lai, ilungsung uva hi, icha inao u, i u, i pau, i loi pau, i u, athi ho ilungsung uva ikapipi jing laitah uva hi, atah a eiho chunga thina hung um teng le hin, dou hah dehset ahi. Hia chu tulai tah thi hi hah chu hah lheh jeng ahi. Ahin, tunia kipah tah khat chu, inneipu Head Deacon pu in jong Pathen na ahin toh kal, Jubilee ho, Silver Jubilee ho mang thei ta ding dinmun ho hi i vet na hile, hiche insung hi kipapi um lheh e ti vang chu i seidoh nom uvin, a answer hi tin ka lai. Hichun tuni hin KSO te hin jong hin, ka loipa u, Ginneo anu athi ni hin, keiho, atohkhompi keiho jousen jong, Ginneo in apohnat bangin keihon jong kapohnat hu uvin, insung mite in nalainatpi bang uvin keiho jousen jong, atohkhompi keiho jousen jong kahin lainat hu uve. Insung hi Pathen in lungmon ahin pe mai hen ti chu i seidoh nom u hin tin, keiho in tunia i dalha nu chunga hin insung mite lungmon na ding, ahilouleh kipana ding imacha chu kabol thei pouvin ahin, kabol thei pen u le kajo kham pen uva bol ding kahin got u hi. Tongdon thei hita hijongle, alungdam sa chunga hin, Kuki Students Organization Ukhrul District minin pon khat kahin khu nom uvin, hiche chu tunia executive hung cheng cheng hin, hin khu uving katin, keiho phat chu achaina hiding ahitai. Tun loite ho, tohkhompi loite ho jouse, ahung kalsong jouse, naboncha keiuvin hung doh uvo. Chule, keiho phat chu chan chu hin tin, keiho ban lai tah hin, KWU te jong chun nei kop tha uvin atiu ahin, KWU ho secretary nu chu hoilanga na um tam? O, nangin jong pon chu nahung kikhu thei e ti. Hichan hi Kuki Civil Society Organization Ukhrul District in i sopinu chunga kabol thei chan u chu hi, hichan chu hin, keiho phat hichan chu hitante, kakipah e. Amen. Eiho hi achaina lam chong hitan, tuin insung bepa ama in phat hin la intin, ama in phat ahin lah chai tengle kin thempupa phat hung hi ding ahin, hijeh chun. Phat hi akivet le, gol le dai toh ahung vaigei thim tai, kiphat lam ahung um thim tai. Ahijongle, thilsoh dungjuia chu, kivaihom ma, thil le dong ho hi chai tei ding ti chu lunggel le ngaito ahin. Amasapen pen in, tuni nikho a, insunga, insung minu, ka u nu hi, eimol lemsan nauva, Gambih pastor pa, ahi dingdol pa, boi hen dang, hahsa lheh jongle, tuni a, akhel a, hung kalsong pastor, kin eilahpeh ding pau, Pakai jal in, achunga kipa thu isei uvin, ama jal in Pa Pathen thangvah in um hen. Chubana, kiloikhomna, KBC Gambih number 2 lamkai mopo chang jong, kin le dong hahsa lheh jongle, tuni boina a neilhahpeh jiuvin jong, nangho chunga jong, insung mi thalheng in, kipa thu isei kit uvin ahi. Chubana, tahsa thudol a ikivaihom nau, Inpi ho ahin, KSO ho ahin, KWU ho ahin, kilom tah a, bol dinga lom, toh dinga lom ho, konou chunga, natoh lhah thei jiuvin, nangho jouse chunga jong, insung mi thalheng in kipa thu athah in kahin sei kit in ahi. Tuni nikho a eidalha nu insunga ka u nu hi thi le man kiti hi phatbeh kitem theilou ahin, phatbeh kitem theilou ahina hin, ichan gei ham khat a hiche dinmun lhung ding jong hin, adammo aveisetna hi ana kihepon, ana kijepon. Tuni jingkah a potlot changa mollemna hinkho ahin nei phat hin, insung mite ho jong kigonna phat hi aphatcha in akinei thei poi. Thi jong akibang poi, thi chunga hin thi dan hi akikhel jo, akikhel soh kei jin. Koikhat chu thi ding dinmun a um u le nao insung min akihe in, thi chung man chunga toh ding lou custom khankho nunkho ho hi golsan a um thei in. Tunia eidalha nu, i u nu hi achunga hin chutobang kigonna chu phat eipe pouvin insung mite ho hi. Hijeh chun aphat eidalhah nau phat jong hi ivet na hile, jing nikho a dinga gonda ham iti le, phat chu ahithei behseh kit poi. Tunia dinga gonda ham iti le, phat ho hi vaikei dingin aumin. Ahijongle athilsoh dungjuia chu gei jongle, kino hi achelhah na ding kimangcha taute ti chu ahi. Hiche jeh a chu tunia insung mite kimanchah soh lou jeh jong chu ivaigei nau um hi maithei intin, aum kha jongle u le nao ahung kalsong changin insung mite ho lungsetna eingaidam diuvin jong katao kit un ahi. Tunia insunga eidalhau insung minu ka u nu hi, nu tamtah aumna in, nu mantam lah a chu ama jong hi khat ahi ti chu adingdoh masa u le nao chang, loi lamkai changin asei in. Tunia chate ho tuni dinmun hilhut jong ama ahin, tunia insung mipa ka u pau hichan gei dinmun hilhut jong hi ka u nu jal ahi ti hi Pathen le mipi anga kaphondoh nom ahi. Hijeh chun tunia gol le dai kai hen lang, ahiloule aphat bih kikhen toh thei hijongle, ka u nu in eimo lemsan nauva kin le dong ho chai thei ta dinga i-um nauva, tabang phat mantam tah ho eipuihui uva Pa Pathen thangvah nop kit hen lang. Achaina kasei nom chu ahile, tuni in custom dungjuia alou theilou a kosa hangtang ibol jiuvin, hiche toh kilhon chun insung miten jong ka u nu chunga hin kin le dong ho kabol uvin, katong uvin, katham uvin. Chubana anjo lhanlam thivui kin akichai tengle insung mite hon kagon u ankong hi tunia ka u nu ikikhen nau vailhahna ankong ahi ding toh kilhon ahi, kamhei lou a ikile lou diu hi ahung kalsonga u le nao jet le ve nabonchauvin Pakai mina avela temna kahin nei ahi. Mihem ihiuvin, insung mite hon kabol diuva kilom kabol lou um kha jongle lungset in kingaidam u hitin, ibol khah nau, itoh khah nau chunga Pathen in eimalsompeh tauhen. Insung bepa hina a chang khat chang ni kahin seidohna hichan chu ana himai hen o. I Bible uva imu bang uvin, akate kalho ding le alhasete lhaset lho dinga, tunia hitabang Pathen program a isah tah u, i-it tah u, ipinu, inu, Nengneilhing Baite in eidalhah nau chunga Pakai lhacha hung kalsong ho ahin, chule houbung lamkai ho ahin, gambih lamkai ho ahin, chule haosa upa Semang Pachong ho ahin, CSO lama Kuki Inpi Ukhrul ho ahin, Kuki Student Body ho, KSO ho ahin, chule Women lamkai ho ahin, chule ipinu le insung mite ho ngailutna jal le khotona jal a, king le kang a, nai le gamla a hung kalsong ho jouse, nabonchauvin keima Pakai lhacha tunia minister pa in kangailut nau banjeh in chibai kahin bolsoh kei jiuvin ahi. Tunia inu in eidalhah nau chunga hin kamang dinga jong kaginchat lou, chule hilai muna dingin kati tia jong hi kakitahsan lou ahin, hijongle Pathen program ahi jeh chun lamkai ho ahilouva le gambih a kon ahin, i pastor pau ahin, gambih secretary pa ahin, hiti chun kahung kijakhom uvin, tutua hi ikiloikhom nau KBC a dinga hi pastor ho hi exchange tour che jing lai ahin, ahinla dongsuma i pastor pau, Center Church pastor pa hi tuni nikho hi anao, ajinu in nao nei dinga hospital muna hi lut u ahi kit le, office a konin keima hi in charge, KBC Gambih number 3 sunga in charge kapoh sung lai ahin, aban teng le Dongsuma toh hin eikop sah u le, keima doctor jong hi Pathen in damna eipeh ahile hin, jing hapta lang na khun che dinga kan kigon a, hiti adjust kakibol le le lai tah u hi, ka on pet lai tah chu ana hi kha in. Ahinla tuni ivet uva le hin, hitabanga chanpha hin chansah a Pathen ahin, kei jong vangpha kisa in, hichun tuni i program a ding thei dinga ka um jeh in, Pathen thangvahna kahin pe ahi. Ajeh chu, kachan dinga jong lom lou, kana gel phah jong hilou, Pathen program jal ahi ti kaga seidoh nom e. Aban tenga le hin, tuni kahung dan hi, ahah thouvin, ilampiu hesoh kei jouvin, pung 3 nahin dal ding ahi ti chu ahin. Ahile pung 3 dal di dan chu Molkon a pat a Saikul jong khu gari dim thim a hi iche a le hin minute 45, 50, pung 1 lhing di kiche chu. Imo tol tol a le chun pungkhai minute 25 kijoh na hi tuni chu. Kahin len thopi jingin. Iti kah a chu, Zalenbung kahung lhun ham jong kahepoi. Iti chu ahin, pung 2 don in chulai, pung 2 jep in kahung lhungin. Kaven ahile, kahinkhoa dinga jong, gari katol speed hah ni pen jong hitan tin. Ilampiu dinmun chu kaven ahile, kahung len tho jing ahin, thi le thi, hin le hin, program ilep phot phot na hile hin, apha hitai, ti chu keia kahung kigel lhahna, lungthim a hi, lungtho ni nei puma hi, kahung kalson a, chule, taona katho a hi, Pakai, lampi a khun, Dongsum kahung kaltou kon khun, Bolero khat hi lampi laitah hin ase in. Pakai, kalhun teitei na ding gari hi, hin mangcha teitei jin, nidanga namanchah a, program kakimanchah bangin, tuni hi, nijumso hih beh in, ti chu ahi ne. Ahile tuni in kaven ahile, nilhah lam teng jong le hin, jan teng le hin, ka inkote in, hung geh in lang nom tah in, hung kimangcha tan, eiti kit tauvin ahile, tuni lhah jong teng le, insung mite lhamona a, houbung ho koma jong kahung sei naipoi, nilhah lam teng le, jan lengkhomna hi lhamona phat jong hi kanei ding ahi ti jong chu, houbung ho koma hetsahna kahin nei paipai ahi e. Thina kiti hi thahat tah ahin, deium lou pen, chule miho in atoh nom lou pen u khat chu ahin. Ahinlah hiche thina hin, detkhen ji neilou, adam thei mana chu sottah hing ding tina umlou, chule abeiset mana chu thigangchal ding tina hilou. Hiche thina hin mi jousen atoh cheh ding, chule hiche thina hin ichung uva hi um soh kei, anidan le aphat hi koiman ahet theilou, ajeh chu Pathen in aman eisem uva hi, hiche nikho le thi ding ahi, hiche phat le thi ding ahi, hiche lha le thi ding ahi ti chu Pathen in ateptohsa, akoisa ahi jeh chun, tuni in isah tah u, i-it tah u, ichunnu, chate a ding, chule Pathen in mihem ahin sem a, mihempa asem a chu alhing poi tia, mihempa lhin theina dinga chu asempeh, ipa uva dinga asen ji, chule inu uva dinga asen ji. Tunin amani a dinga jong chu kikhen ni ahung hitan ahile, ivet uva le hin, insung mite thomhao um mama ding ahin, lainat um mama ding ahin. Ahinlah, hiche hi Pathen in, ama in, tuni a hi Pathen program a, ama chunga hi lhung ahi ti chu insung mite koma temna kahin nei nalai jin ahi. Bible uva hin hitin akisun e. Numei a hung pengdoh mihem hi anikho chomcha bou ahin, gentheina adimset e. Mihem hi pahcha pah bangin ahung pahdoh jin, pahcha gopsuh bangin agopsuh loi jitai. Nisa lim kihei bangin akihei mang jin, khongai sot lou helin amang ji e. Hitobang bep hi nangin navetna thu tanpeh dinga nahenga napuilut ji ham? Mihem hinkho hi anikho jat tepsa ahin, lha ijat hing ding ham ti jong nangma koma um ahi. Abala hin nahelna dingin nangman achan ding tetohsan nakoipeh tai, atin ahi. Hichun ivet uva le tunin isah tah u, i-it tah u, inu, ipinu hi 65 years, 65 jen hi ama in leiset a hinkho ahin man a, society sung, chule insung, houbung, chule Ajinei a jong Amazon te, chule inchen louchen lama jong 25 ahilouva le ministry na ahin tohkhom ho in jon ipan sei tauvin. Houbung sunga ding society dinga sinthei umtah le, munpi umtah le, kithang-atpi umtah, minu khat, minu lolhing, minu pachat umtah, minu he ti hi khotol ahiloule houbunga nute lamkai jong ahin sei tan chule. Hilai a story jong ivet uva le chun kineppi umtah, chule Pathen thu lama jong diploma in theology sim khat jong chu ahin. Hijeh a chu ama a kona a ministry Pathen in apehna ho a kona chu insung mipa ahin, chate insung mite ho jouse tuni ivet uva le, ivang u apha in, chule midang ho khu ivet uva le, adammona jong kijen jou theilou, ahilou kijen manlou, aban tenga le kisesah manlou, hinkho mang manlou a um ahin. Tunin vang ivangpha uvin, ilungdei tah u le ijo chan uvin, itop thei san uvin, ijen uvin, isesah uvin, chule sum le pai sana dangka nei le nga a inu hinkho hi choh jou thei ding, kichoh thei ding hile, tunia inu hin hitia hinkho manlou ding ahin. Hinla sum le pai sana dangka nei le nga in achoh jou theilou, mihem hinkho Pathen khut a um ahi jeh chun, hiche Pathen achamtah a ama chunga guilhung ahitah jeh in, insung mite tunin lungthom hau hite, ahilou ngainau hite, ahilouva le ingainau hite inu chu. Hijongle tunin hiche Bible changa hin ana kithumop dingin temna kahin nei jin ahi. Ivet uva le, mihem hinkho a dinga nikho loupi pen chu tunin ivet uva le thum inei uvin, khat chu ipen phat u ahin, anina chun jinei hinkho, chule family ihin semnau, khangdong lai hinkho ihin dalhah nau khat ahin, jinei hinkho. Aban tengle achaina chu leiset gimgentheina, thohgentheina ho jouse ngai kit talou dinga Pathen kom ijotnau nikho, hiche nikho loupi inei uve, thum ahi. Ahile, chulai hin ivet uva le hin, tunin First Thessalonica bung 4 chang 13 lama khun ivet na le, mithi thokit thudoh jong kiseijin. Ajeh chu mithi ho hi, eiho hi, leiset a hi, itahsau hi, thi ding ahinla, hiche thina chun, leiset gimgentheina thohkit talou ding, van in nom ilutna nikho, eiho a dinga, lhagao lama gasei dinga chun, gentheina jouse ngai kit talou ding, van in ijotnau nikho chu ahi ne. Ithi jeh uva chu ihin diu ahi, ti pa chu eiho a dinga, lhagao lama ihin nikho, kipatna ahi jeh hin, tunin ivet na Bible hin hitin kisei je. Thina hi muchi kitu tabang ahi ati ne. Aban kit na le, ivet na le, Bible in adam thei tah jong 70, 80 hing ding ati ne. Hinkho hi patphei kihol tabanga khu che che jing ahi ti chu imu ne. Ahile tunin insung mite, hiche hi ahi ta le, Jesu Christan asei ahin, ivet uva le Jesu Christa in mithi ho, athi ho hi eimu ahi tin asei jin ahi. Ipi jeh a eimu ahi ati ham, tahsan chate ikinepna diuva chun, amaho hi eimu ahiuve, ajeh chu eimu ho chu, asuhkhang uva, amin a akou uva, ahilouva le, ipi ham khat gin ajah uva le, khang tete ding, thou tete ding tina ahi ne. Hiche kinepna eikoipeh nauva hin tunin, bolthei imacha le inei pouvin, Pathen in atepehna chu inu chunga guilhung ahi tah jeh hin, tunin, ingailu uve, ingailut nau vetsahna in jong ijakai ibol uve, ihom tho uve, hijongle, Pathen Bible thutheng in, mithi le mihing umkhom theilou dinga eitepeh u ahin, ngai u hitin, hom tho u hitin, khovah kei in toupi u hitin, ahilouva hile kapipi jongleu hen. Inu hinkho chu athah beh a, hung kithoudoh kit na, ahilouva le tilai banga hinkho imanpi thei kit lou ahi tah jeh hin, Bible in asei banga chun, mithi le mihing umkhom theilou ding ahi tah jeh hin, ngai lheh utin, it lheh utin, hom tho lheh jongleu, inu lungdamsa hi cemetery lam muna khu koidoh diu ahitan. Hichun tunin, imacha bolthei nei pouvin, chule ahung kalsong ho jong, ngailutna jal a, ipi jeh a thina um ji ham, mihemte chunga, ajeh chu, kei jong, hiche hi, warranty neilou, guarantee neilou, thina hi, um jing ahi jeh hin, itobang phat le nikho a kachunga hung lhung ding ham ti hi, koimacha in ahet theilou jeh a chu, o, kei hi, athi thei kahi. Athi thei kahi, mihem khat chun, o, kei hi, athi thei kahi ti hi, aphat jouse in, geldoh thei taba hen lang hile hen. Ama in, alungthim atahsa ahinkho lhung keiya hi, thilse koiman abol ngam lou ding ahi. Ajeh chu, anidan le apha ihet lou jeh uva hi, Bible in kiging jingin um uvin tina pa hi tuni in, khankho nunkho a ahilouva le, hinkho iman nauva, ihung kiuseh u hilouva, eiho a dinga jong, hiche thina nikho a ikimuto nau hin, kei jong ade thei kahi ti. Isem pau, ihinkho ipi pau, igeldoh jing thei nau, nikho khat joh ahi ti kaga seidoh nom in ahi. Hichun tunin ibonchauvin, inu ilhah nau, inu ingai nau, vetsahna in, ibonchauvin, ani dingdoh soh kei, thip chan in condolence phat inei u hitin. Hiche condolence phat inei chai chai teng ule, houbung la 294 hi, inu toh hin ikilhah nau. Chule, hilai kona hi ilhahdoh nau. Vang dingin, lhacha hon, kong ho suhtupna, chule thil ijakai suhtupna ineipeh uvin tin. Hiche jou teng, chule keima in, taona hin nei in kating, hiche laiya iche diu dan hi, kei le lhacha ho hung masa uvin kating, aban teng le ipi nu, inu long hi, lhacha hon hin pon tin, along hin jui dinga chun, insung mite ho ahin, chule, nu le pa, pi le pu, sopi u le nao, tunia ngailutna jal a hung chang hon, ahung thei thei langa kon che u hitin, kin jouse kichai teng le hiche laiya hi, taokhomna khat insung mite a dinga hi, ini nei diu ahi ti pa hi chomcha ikimanchahna diuva, kaga tahlang hin tin, tuin, hinkho pipa Pathen ahin, tuin, leiset a inu, inung mu kit talou diu, chule, leiset a hi, ama hi, ama long kiputdoh nung teng le, insung mite a dinga thomhao mama ding ahin, koiham achunnu ngailou dinga, koiham aji asen ji ngailou dinga, amu a dinga hi, ivet nauva le thohhah mama ding ahi, hichun, houbung jong athomhao uvin, chule gambih in jong athomhao uvin, chule nute in jong athomhao mama e, hinlah bol thei imacha nei pouvin, ingailut nau vetsahnan ibonchauvin, chomcha, mitsing pumin, ani kun soh kei jou hite. Napohgih u mei kitolmang bangin Pathen in tolmang tahen. Nalunghemna jouseu Pathen in lhamonna nape tauhen. Pathen koma thina aum tapoi. Imitlhi jouseu eitheh hulpeh diu le tonsotna ama koma um lungmonna insung mite umpi tahen. Tuni in ahung kikhom changin, inu, ipinu, Neineilim, jabolna sangpen kahin pe uve. Insung mite Pathen in lungmonna nape tauhen. Tuin, isei ma bang uvin, houbung la 294 chu ibonchan ani sak soh kei jou hitin, isah chai chai uleh, keima in vailhahna, taona kahin nei ding ahi. Thina lui gal a. Ale, insung mite, ibonchauvin inu toh hiche la hi na, inu um sungin ani sa khom soh kei jou hite. Aloupi jeh koiman sei jou lou. Chua nilhum ngailou, thina jong, thina jong bul ngailou. Chungsana khopi nomtah a chu. Chua ni thina jong bul ngailou. Chugam a chu lhandampu le mithengte cheng. Chungsana khopi nomtah a Chugam a chu lhandampu le mithengte cheng. Chungsana khopi nomtah a chu. Lhagao mangsa cross phunga lhutsoh u hite. Kelngoi hon lah a lhalut u te. Hichu i ding uva van lal lukhu hiding. Chungsana khopi nomtah a chu. Chua nilhum ngailou. Thina jong phul ngailou. Chugam a chu lhandampu le mithengte cheng. Chungsana khopi nomtah a chu. Tuin inu, sihna kikhen hitan, vangam nikho a tahsan chate chu thi jongle hing ding ahi ti chu i kinep nau hin inu uvin eina ngah diu ti hi. Tuni in inu, anu, ama dinga Pathen in alah ahitan, tua hi alhing lou, avat khat chu ahitan ahi. Hijeh a chu insung mite in ngailutna alen be hen. Ase chu thet bol in lang apha chu kolchah jouvin atiuvin tuni in kitoh toh jing uva. Chule athah beh a inu umlou a hi inchen lou chan ahin sem diu. Tahsa lam le lhagao lam a jong athah beh a panlahna hi joh theina dingin insung mite Pathen in lungmonna pe hen lang. Tunin inu toh kilhahna diu ahin kitoh jing pumin keima in vailhahna taona kahin nei ding ahi e. Jesun amanu jah a, keima hi thokitna le hinna kahi. Keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi ati. Pakai, na thutep bangin kapinu kanu chunga hin agol lhung ta. Insung mite koiham achunnu ngailou dinga, koiham asen ji ngailou dinga, Pakai, tuni in leiset hi, o, kikhenna gam ahi in. Hepa, tuni in Hepa, kanu hi ka it uvin, ka ngailu uvin, ka homtho uvin, ka kapipi uva, ka toupipi uva, ka umpipi thei u hitapoi. Na Bible thuthenga nei thumop mong uvin, mithi le mihing umkhom theilou ding, umkhom theilou uva nei thugah nau ahi in. Tuni in ka bol thei pen u chu, o, alungdamsa hi cemetery lam muna hi leivui, leiset a kiloidoh, kiladoh chu, leiset leivui soh kit ding ahi. Hepa, ka koidoh diu hita, hichun Pakai tuni in. Hepa, tunin insung miten adam lai sunga Pakai, anu toh maicham asem uva, anu thumopna ho chu athah beh a ageldoh theina diu le, tua pat a anu umlou nunga, Hepa, inchen lou chan ahin sem diu hitan. Alah uva, tunia anu long chunga akituhto bang u hin, genthei ni nop ni da ni hijongle, Pakai, kituhto jinga, Hepa, inchen lou chan asem lou a, pon pan tah le, Pakai, hichun, Hepa, anu uvin sonpi tah a, kineppi tah a, dalhah u hitah jeh hin, apau hi, Hepa, lhinglou hita, hichun Pakai, Hepa, ngailutna alen be hen, ase chu thet bol uvin lang, apha chu kolchah jing uvin atin. Insunga akituhto jing bang u hin Pakai, nangma nikho mi chan geiya, anu toh kimuto kahse uvin. Hepa, anu umlou nunga jong, nangma insunga minu hung pangin lang, chule insunga ajinu hung pangin lang, insung mite lungmonna pechat ding kahung taona jin ahi. Pakai, nangma kin a hi, nathusah banga kimangcha diu kahi jeh u hin, kin ho jouse kachai joh thei uva, nangma thangvahna kapeh ngaina diuvin, nangma umpina le nangma mapui-huina ngaicha a, thucheng hijat a chu chonset le thina kanum lai jouva, athisan manlou a ichodoh uva, Nazareth Jesu mina katao u ahi. Amen. Kitua hin, lhagao bou a kikaitho ahi. Tahsa bou aum ahile, lhagao bou jong um ahi. Khat in sim kit inge. Ijeh inem itile, hiche mon mang thei hin, mon mang theilou chu akivan a, thi thei hin, thi theilou chu akivan ding ahi. Chutia chu mon mang thei jin, mon mang theilou chu akivan a, thi thei hin, thi theilou chu akivan teng tah chule, jona in thina chu abal lhum tai, tia kisun chu guilhung ding ahi. Bo thina, najona hoi ham? Bo thina, namidenna hoi ham? Thina miden chu chonset ahin, chonset thaneina chu dan thupeh ahi. Ahinla i Pakaiyu Jesu Christa vanga jona eipeuva Pathen chu vahchoi in um hen. Hijeh chun sopi deitah te, dettah in suhlong hoi hilou hel in pang un. Gunchu tah in Pakai natong jing un, natoh gimnau chu Pakai a mo ahipoi ti naheuve. Pathen in insung mite lungmonna pe hen lang. 1966, 17/8 nikhon ana pengin, Pathen in ahainu ama sahtah a alahna, 12/9/2025. Insung miten ama deilhenna Bible chang koi u hi injo in isim phong u. Leiset bou aum ahile van bou aum e ti, First Corinth bung 15 chang 44. Hiche lai mun hi insung miten amu chan uva lungmonna atu achate ho jousen avet chan uva anu apinu geldoh jingna anei joh theina diu le, hiche lai insung miten atunpi hi, chule ama lungdamsa kivuina hi, koitobang lunghan man, engset man a suse subal ama le, Pathen in achung thu tan hen lang, ama vang suhkhel, bolkhel ahi a le, Pathen in achunga ngaidam chan ta hen tin, keima pastor in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina phondohna le gahchahna kanei ahitai, taona hin nei inge. Loupina le jangaina adim, hingjing ka Pau Pathen, nathusah bangin, tuni in, ka it tah u, ka sah tah u, kanu lungdamsa hi, lai mun a hin, kahin vuilim tauvin, Pakai, nangman, thokitna nikho a, nangman nakaitho ding, kakinepnau ahin, hiche lai mun hi, amu chan uva insung mite a dinga lungmonna ahi a, anu geldoh jingna ahi a, athah beh a panlahna hijoh theina dingin, Pakai insung mite hi lungmonna napeh joh ding kahung tauvin ahi. Chule Pakai, kitup tah le, hoikeicha insuhtup uva, lhacha ho chunga, Pakai, nangma min jal le, amo jal le, nangma thangvahna kapeuve. Mailam a jong, hepa atoh phatnau, damtheina pen lang, insung cheh uva, Pakai, alampi uva, phattheina lhingkei a chun naumpi a, Pakai, napha tong jom jou dingin, ahinkho lhumkei in, vang le ham nachansah joh ding kahung tauvin ahi. Hilai mun a kin jouse kachai tauvin, tua inlam kile kit ding kahi tah jeh uvin, nalhagao mapuihoina ngaicha thucheng hijat a chu, chonset le thina kaum lai uva, athisan manluai chadoh uva, Nazareth Jesu mina katao u ahi. Amen. Kachun ngaiken, sumil theilou, eilahna lungset o nem chu, kanao neita. Tha jong le chun kataopeh na hi gel jinge. Kachun ngaiken, kageldoh te. Kakoma um min kabol jing, lelnang phai thi. Nun gin ka ja, ka sun nu ta, on ka gel ji. Ka chun ngai ken, sumil thei lou. I chan na gam, la hi jong le, ka nun ei ta. Pina o chu ka lungsunga aging jing e. Ka chun ngai ken, ka geldoh te, ka koma um, min ka bol ji, lelnang phai thi. Nun gin ka ja, ka sun nu ta, on ka gel ji. Kum khu sot in jong ka mil poi, ka sun nu nei taupi na chu ka dinga di sua a taupe ka lungmit in alang jing e. Ka ching pa nang ka vachoi e, chungdam mite nomte laiya ka chun ngai to kimu kit ding chun ngai to gui thun na ahi. Thandam pon kei ei lungsetna sumil ponge, iti chan in ka chun nu ta na asangin ka chonset ei ngaidam soh tai. Ka chun ngai ken ka geldoh te ka koma um in ka bol ji. Lelhang phai thi in ka sa, ka chun